what, what, what? And well, it's not a plan. Yuh hear mi nuh, man? Hey, Franchise the chosen one, the 10 star general. Unu know when mi come fi represent, unu know a full effect thing, don't it? Know it go already. When mi load up, aim up, crank up, drop necessary equipment and sound di big thing dem, unu know a loud explosion bout yah. Watch mi nuh, man. A di people's champion. How yuh mean? A Gaza favorite. Most definitely. Watch mi. A di most electrified man pon YouTube entertainment business. What, what, what? Yo, Gaza Nation. Oh, what day yah mi hear some likkle man a run out and a seh di world boss inna jail and nah get no gyal. And dem deh outa road a gwaan wid bare shit. And dem deh outa road and mi never hear no gyal a fight over dem nor a seh nothing bout dem yet. Yuh see weh mi a deal wid? Right about now, yuh know. Di world boss, yuh know, sell off and a set new record again, yuh know. Because mi cyaan believe seh a inna prison world boss deh and have so much controversial a gwaan outa street wid woman business till Shorty haffi come out strong pon people because it look like a kidnap dem waan kidnap di boss. Well, right now, yuh know, it look like if di boss never deh a prison, him woulda have all a di girl dem inna di world to rass. A nuh no joke thing. Because mi cyaan believe seh a prison world boss deh and a dominate gyal thing like dat. A wah? World boss a top gyalis, money nuh haffi spend, him a naturalist. And when gyal careless, dem get capture quick. Weh di bumbo? Hey, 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 hey! Stop it, man. Stop it, man. 10 star, yuh a gwaan like yuh a prophet. Stop it. Weh yuh a seh? To di top like skyscraper. Wi nuh haffi get gyal fi our paper. Hey, a food and taxi fare wi pay for. Look like him heart cold like ice maker. Wah, world boss, yuh a home wrecker or yuh a violator? Bumboclaat. A prison world boss deh, yuh know, mi bredrin. Mi never see nothing like dat, yuh know. Right now, Shorty haffi come out and mek things clear to di people dem, yuh know. Mek dem know seh, yuh know, a she bathe inna di bubble bath, yuh know. And a she have di key to world boss money vault, yuh know. And a nuh lollipop thing, yuh know. To di way how Shorty a gwaan right now, yuh know. And to a di first mi ever see Shorty a gwaan dem way deh, yuh know. Furthermore, a di first mi ever see Shorty pon social media. A di first mi ever hear Shorty come out and a gwaan dem way deh, yuh know, dawg. And a nuh joke thing, yuh know. So right now, yuh know, big something. All a di gyal fruit something, she a 25 man and she still nuh have nothing. Di whole a di gyal fruit something, look how much man she have and she still nuh have nothing. Shorty, show dem weh di good old game. Mi see di chain round yuh neck, gold ring and bangle, Shorty. Show dem weh yuh good old game. Mi see di S-Class Benz wid bare press button. All button work fi nothing. Wi nuh inna dat deh something. Mate outa road, mate nah get nothing. Only thing mate get now one rusty kettle, one old bicycle from 1970, Tanisha. Show dem weh yuh good old gear. Mi look inna yuh hand, see di land title. Big, what, what, what? Bumboclaat. Mi seh di world boss, yuh know. Di man a really something else, yuh know, dawg. Yeah, man. Youth deh great, man. A great youth, man. And yuh cyaan even hide it. Yuh cyaan even deny it, dawg. When yuh see greatness, yuh cyaan deny it, mi bredrin. Yo, mi seh, it look like if di world boss never deh a prison, yuh know, right now, probably a woulda all 15 more bloodclaat baby deh pon di way, cause it nuh look like a games thing. It look like woman wi kill fi dis bredda yah, yuh know, no joke shit, yuh know. Because mi cyaan believe seh a really prison world boss deh, and some man deh outa road, and him nah get no rassclaat pusskit mate. And world boss deh a prison and woman a gwaan like dat. Eh? A who name Lisa Mercedes? A weh di bloodclaat a gwaan? Wah a gwaan? Mi waan, yo, yo, enough man deh a road, yuh know, mi bredrin. And dem nah get nothing free, yuh know. A nuh no joke thing mi a tell unu bout, yuh know. Some bwoy, yuh know, weh yuh hear a chat up dem mouth and a gwaan like dem tough, yuh know. If him nuh dip inna him pocket, him cyaan get nothing, yuh know. And a nuh joke ting, yuh know. And dat goes fi all, nuff a all dem artist deh weh unu hear bout, yuh know. Some a dem a bid dem bid, yuh know, and buy, yuh know. And a nuh joke shit, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? Mek mi tell yuh something, man. When yuh spectacular, yuh know. I nah seh man nuh suppose fi tek care a woman, yuh know, but hear weh a gwaan. Once a man and a woman deh together, wi both tek care a each other. A so mi see it. But hear weh a gwaan right about now. Yuh see, from yuh something spectacular, mi bredda. Eh? From di ting spectacular, mi bredrin. And a nuh games business. Money nuh haffi spend. A real ting mi a tell yuh bout. And a nuh joke ting. A real ting mi a talk bout. Ten Star nah laugh wid it. And a nuh violation ting. Yuh know weh I mean? Yeah. Yuh know a wi name Mr. Fix It. Mr. Do It Nice. Yuh know weh I mean? Deh deh fi di girl dem. And wi do it nice already and dem come back again. And a nuh joke ting. And a nuh gimmicks ting. Yuh know weh I mean? Yuh know a wi shock people wid di tall utility pole. Eh? 200 voltage. A wah mi tell yuh, man, yuh think wi easy? Much time unu, mi fi tell unu seh high grade wi smoke and wi nuh bun beedi. Yuh think wi laugh wid it? When wi a gi gyal from, when wi a gi gyal Jah Thomas from Saint Thomas. A wah mi tell yuh, man. Big strata plan. Mi nuh tell all a unu, likkle man, weh a gwaan like seh unu a gimmicks and a some form a joker. Mi nuh mek unu know. Especially to di bwoy dem weh a bend down and a drink outta weh dem gyal dem wee wee outta. Mi tell unu a big hood fi gyal system. Gyal fi get big hood beat down. And a nuh joke ting. Big hood beat down. Big hood fi a system. A wah mi tell yuh, man. And a nuh joke ting, yuh know, man. And a nuh gimmicks ting, yuh know. Wi nuh laugh wid it bout yah, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? World Boss really deh a prison and really haffi a teach dem youth yah, teach dem youth yah all about dis shit all over again. Eh? And some likkle man deh deh a run run up dem mouth and wi nuh hear dem a commit no crime a street. Wi nuh hear dem name a call inna no post. Mi only hear man name a call inna teenage pregnancy. Mi nuh hear dem a, mi nuh hear no man a mash up road. Mi nuh hear di girl dem wid di solar flex physiques a seh a dem youth yah a dominate di place. Di youth dem soft, man. A nuh joke ting, man. Di man dem soft, man. A nuh joke ting, man. A nuh gimmicks business, man. A nuh like when Bounty and Beenie, yuh know, but buss and come out, yuh know, how di man dem turn di place upside in down, yuh know. Di evidence dem deh deh fi show yuh, yuh know. All how much youth di man dem have, yuh know. Yuh know weh I mean? And Vybz Kartel, yuh done know him come, yuh know. Underneath di trend a Bounty Killer, yuh know. So yuh know seh, yuh know, di same step been followed, yuh know. And right now, yuh know, it look like di World Boss all even fly round di man dem when it come on to all ladies, yuh know. Even di doctor, yuh know, Beenie Man himself, yuh know, who seh him a di girl dem sugar, yuh know. Right now, yuh know, a Kartel a di girl dem fire stick, yuh know, 'cause it look like a it him a use and a bun dem hot wid it, yuh know. And a nuh gimmicks ting. Dem cyaan deny dat. Dem cyaan deny, dem cyaan deny dat. When? Which part? Eh? When dem a go cyaan deny dat? Mi seh mi cyaan believe Gaza Nation seh World Boss deh inna prison and create dis big havoc pon di internet. Yuh see weh mi a deal? And mek mi tell yuh something. Yuh see di girl dem who a text in and a trouble and a run dem mouth. Unu love di girl, mi bredrin. Unu cyaan thief weh di gyal man. She deh wid di man from di man a ride her pon di bicycle bar. Yuh see weh mi a deal? And none a unu nah go tek no man weh a ride unu pon no bicycle bar. So when unu see di bloodclaat X-Class and di mansion dem put up, love di gyal. Yuh think it easy? Eh? Di gyal a ride, di gyal deh wid di man from di man a tour pon him bicycle bar. Come on. Nuff a unu nuh know weh name seh, because unu nah gwaan pon dat. Leave di gyal man alone. Weh unu a wah, man thief? Love di girl, bredrin. 'Cause right now, yuh know, a top respect mi have fi Shorty, yuh know. Nice and decent, sophisticated woman, yuh know, mi bredrin. Yuh nuh haffi come from no rich family fi be sophisticated, yuh know. But mi like her shit. Yuh know what I mean? Because hear wah a gwaan. Mi never too hear her inna no mix up yet. Mi never too hear her name a call certain way unless a World Boss call her name. Yuh see weh mi a deal wid? So right now, yuh know, let mi tell unu something, yuh know. A whole heap a fire stick deh a road, mi bredrin. Kartel deh inna prison. Leave di man and come offa di man name wid unu mix up ting and mek di man woman rest in peace, dat she can look after him yute dem properly and nah fi a worry bout unu. A di general, yuh know, di 10 star one a represent inna full effect. And mi seh Gaza Nation, Vybz Kartel sell off and set new record. Some bwoy weh a chat bout gyal, dem only talk dem ting deh outta dem mouth. Self praise is no recommendation. Unu nuh see di internet? Unu go and go look if unu think a lie 10 star a mek. Watch, watch, watch. Hey, a Gaza way, yuh know. There ain't no other way. General, 10 star. Watch.